te entiendo. Porque yo soy No una... te digo yo no otra cosa. Yo lo que quiera es La cosa no. limpia, exactamente. Yo libra, pero después frío. Te voy a decir algo, para que lo hagas. Mano gruesa. No, ahí uno... Ya tú no sabías, estás seguro de ese tuyo. Exactamente. ¿Tú me entiendes? Ya tú no, nadie tiene que ver con eso. Y Exactamente. ahí yo también, claro, es ya, Mira, ¿no? mira. Sí, Edward está grabando la caja. Low battery. Please charge. Hi! Hey, man!
¡Ay, moja! ¡Ay, güey! Tú eres un desacreditador. Ay, Víctor, eso fue como con aceite para allá. Luna. Es una cámara 4K. 4K. Sí, 4K. Ahí es donde está la famosa de cómo es. ¿Se la coqué? Enséñame. No. ¿Es negra? Es negro que estaba buscando. ¿Ya la estaba botando? Sí, que yo le escribí una de las tres y estaba botando una vaina. ¿Sigue grabando? Mira, papá. Es marcador portátil. ¿Y para qué tú lo dejas grabando? Para que grabe todo. ¿Y lo grabas todo? Es verdad, es una cámara 4K. Güey, brother, ven acá. Tiene camarita. Él te aguanta, cuando él no levanta Tienes que aprender. Dale, ya viejo, dale. Da la vuelta. Da la vuelta, sigue dando la vuelta. Hay una. Toño, Dígame. ¿qué es lo que usted dice? De verdad. ¿Cuándo te vuelve? ¿Cuándo te vuelve para acá? A Jolas llega y sábado pasa por allá. Ok. Pero la suegra dijo que no. Bueno, hay una canción por ahí que dice, tú ronca cabrón, pero tú no vives así, ¿no? Así tú no vives, ¿no? Así tú no vives así como nosotros. Para eso, oye, pero yo aquí que yo voy a aprender a comer. Más fácil, Mira, no tira. Aprenda a comer lo nuevo. Ok, recógelo. ¿Para cuándo la próxima? Ya tú comes mueble ya, mueble, sea. Tú no vas a jugar mucho. Por ejemplo. Ya empieza a cogerlo también. Ok. Pero que hay una parte que yo no le llego a idea, güey. Aquí, bájalo. Ah, ok. Para tú, como no quieras, tú fácilmente en la mente, yo no quiero ensuciar así. Ya. Normalmente, pero no, bájalo. Y así. No, aquí hoy no hay eso. No la tiran. Un osito chiquito está bien, pero grande no, para que no se te quede la... La calle se la come uno.